Parlamentu Nasionál ho Governu hahú halo diskusaun kona-ba esbosu lei traballu doméstiku iha Timor-Leste. Kinta-feira ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun F ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru, marka audiénsia ho SEFOPE no Sekretáriu Estadu Igualdade, hodi diskute kona-ba proposta lei traballu doméstika. Durante sorumutu, Komisaun F rona opiniaun husi parte SEFOPE nian kona-ba asuntu traballadór sira, liga mós ba lei traballu doméstiku, ne'ebé presiza iha lejizlasaun espesífiku hodi regula traballu doméstiku. Tinan barak nia laran, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu halo prosesu elaborasaun ba proposta lei refere, no daudaun ne'e sira hein proposta lei saláriu mínimu nian atu prosesa uluk molok avansa ho lei traballu doméstiku. Portantu, servisu traballu doméstiku ne'e servisu ne'ebé vulneravel no risku tebes. Nune'e ho urjentemente presiza tebes atu governu iha lei ida-ne'e hodi fó protesaun no promosaun ba traballadór doméstiku sira ne'ebé maioria feto. Nian. Iha parte seluk ami halo mós audiénsia ho Sekretáriu Estadu Igualdade, i rona mós Sekretáriu Igualdade ninia hanoin husi Exelénsia Señór Sekretáriu Igualdade, nia mós eis-deputadu ida ne'ebé mak iha kinta lejizlatura nian, nia Sekretáriu Estadu mós meza Grupu Mulheres Parlamentu Timor-Leste ninian iha kinta lejizlatura, ne'ebé maka iha inisiativa iha tempu ne'ebá elabora projetu de lei ba traballu doméstiku ninian, i no fim sun ba iha Komisaun D tanba iha kestaun baruk ne'ebé mak presiza halo kompleta. Entaun, Sekretáriu Estadu mós haree katak servisu, se ita haree ba iha servisu traballu doméstiku ne'e, servisu ida ne'ebé mak vulneravel tebes, ho risku ne'ebé mak boot, entaun, bele urjentemente Timor-Leste presiza iha lei, ho nune'e para atu bele fó protesaun, no mós promosaun ba iha ita-nia traballu doméstiku sira. Se ita ko'alia kona-ba traballu doméstika, ne'e maioria feto maka, tanba traballu doméstika, baibain ema haree katak ida-ne'e feto nia servisu. I klaru, iha Timor ita mós haree katak feto barak mak hala'o hela servisu ida-ne'e. Maibé tratamentu mak seidauk iguál, i iha tratamentu seidauk iguál ho traballadór sira seluk, ho nune'e maka ita haree ba iha parte diskriminasaun, violénsia ne'ebé mak mosu traballadór doméstika sira hasoru, ho situasaun sira-ne'e hotu, maka Komisaun F liuhusi Planu Asaun Anuál 2026, ami tau prioridade mós atu elabora projetu de lei ba lei rejime jurídiku traballu doméstika ninian. Maibé tanba governu halo hela prosesu elabora daudaun, depois ami sei tuur hamutuk fila fali para atu bele haree oinsá kooperasaun entre Komisaun F ho governu liuhusi SEFOPE. Iha kestaun seluk maka tanbasá maka Komisaun F foti kestaun lejizlasaun ba iha rejime jurídiku traballadór doméstiku nian, tanba iha parte ida Komisaun F trata mós asuntu igualdade de jéneru. Iha parte seluk, ami haree ba iha baze legál ne'ebé maka iha liuhusi Rejimentu Parlamentu Nasionál, artigu 90, ne'ebé maka iha ne'ebá autoriza kualkér ke deputadu sede i bele iha inisiativa hodi prepara projetu de lei, ho nune'e para bele submete ba iha meza Parlamentu Nasionál. Ho situasaun ida-ne'e maka ami liga mós ho ami-nia kompeténsia ne'ebé mak trata asuntu igualdade i igualdade de jéneru, i ami haree mós katak feto barak, no mós labarik barak ne'ebé maka ema uza ba sira-nia interese privadu. Ho situasaun ida-ne'e mak ami haree katak presiza atu aselera lei ida-ne'e, ho nune'e para bele fó protesaun, no mós fó promosaun ba iha feto maluk sira, i prevene mós ba labarik sira labele sai servisu traballadór ho idade ne'ebé mak sei ki'ik. Hanoin ida-ne'e maka rezultadu audiénsia husi Komisaun Saúde, Seguransa Sosiál, Igualdade Jéneru, hamutuk ho SEFOPE, no mós ho Sekretáriu Estadu Igualdade. Izin. Oh, halai mai asuntu seluk ona. Rekomendasaun ruma ba SEFOPE liga liu ba saláriu mínimu. Enkuantu Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu Interinu, Mateus Talo konsidera lejizlasaun ba lei traballu doméstika ne'e importante tebes, oinsá mak bele fó kondisaun ne'ebé dignu ba traballadór sira iha rai-laran. Tanba ne'e SEFOPE sei haruka ba Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku atu iha tempu badak bele aprezenta no diskute iha Konsellu Ministru, molok haruka ba Parlamentu Nasionál hodi finaliza lei refere. Hanesan Sekretáriu Estadu Interinu SEFOPE, Exelénsia Sekretáriu Estadu Área Servisu iha rai-liur, mai hodi hasoru malu Komisaun F ne'ebé trata asuntu seguransa sosiál no mós igualdade de jéneru. Iha sorumutu ba ohin dadeer ida-ne'e, ami ko'alia kona-ba esbosu ba lei traballu doméstiku. I Komisaun F mós fó hanoin sobre prosesu ba esbosu ne'e rasik, no mós ninia andamentu sira i ezijente tebes uitoan, tanba ita-ninia lejizlasaun ba lei traballu doméstiku ida-ne'e importante tebes. Oinsá atu fó kondisoens ne'ebé dignu ba ita-ninia sidadaun sira, liuliu ita-nia traballadór sira iha rai-laran. Hanoin ida-ne'e maka ohin ita ami mai iha ne'e, ho tékniku sira, DG, ho diretór sira, tékniku sira jurídiku SEFOPE ninian. Ko'alia hela para tempu badak, esbosu ne'e bele iha ona mai kaer, no mós ajenda Konsellu Ministru, para depois iha tempu badak haruka mai Parlamentu, hodi nune'e bele finaliza lei refere, hanesan ohin ha'u dehan, objetivu oinsá atu fó kondisoens ne'ebé di'ak ba ita-ninia sidadaun sira, liuliu traballadór sira iha rai-laran. Ha'u hanoin hanesan ne'e. Obrigadu. Obrigadu. Iha sorin seluk, Sekretária Estadu ba Igualdade, Elvina Souza de Carvalho dehan, asuntu ne'e sai preokupasaun iha públiku, oinsá mak bele fó protesaun no fó kondisaun servisu ne'ebé dignu, liuhusi fó saláriu ne'ebé dignu ba traballadór doméstika sira. Ekipa tanba hetan konvite husi Komisaun F atu ko'alia kona-ba rejime jurídiku traballu doméstiku, ka lei ba traballadór doméstika sira, ida ne'ebé maka durante ne'e sai hanesan preokupasaun públiku i ema hotu nian, oinsá atu bele fó protesaun, fó kondisaun servisu ne'ebé dignu, no mós saláriu ne'ebé dignu ba traballadór doméstika sira iha ita-nia rain. Iha intensaun husi Komisaun F, prezidente ho nia ekipa sira atu bele avansa ho projetu de lei, la'ós ona proposta de lei husi governu. Tanba ne'e maka ami husi Sekretáriu Estadu Igualdade, ami iha pozisaun ida ke ami durante ne'e halo advokasia ba iha lejizlasaun sira ne'ebé ligadu ho promosaun igualdade no inkluzaun no mós lei sira ka lejizlasaun sira ne'ebé maka iha intensaun atu empodera feto iha setór hotu-hotu. Parte ida husi lejizlasaun ne'e, ami hanoin katak ita presiza ona, hanesan nasaun ida presiza iha lei traballu doméstiku, lei traballu doméstiku ka rejime jurídiku ba iha traballu doméstiku nian atu bele ida fó kondisaun digna, regulariza sira-nia devér, regulariza sira-nia direitu, fó sira-nia direitu sira hanesan férias, subsídiu anuál, no mós direitu sira seluk-seluk, inklui seguransa sosiál. Tanba asuntu sira ke ohin ha'u mensiona, direitu sira ke ohin ha'u mensiona, la'ós mai husi ema ida-nia opiniaun, maibé ne'e mandatu konstitusionál. Atu traballadór sira hotu-hotu tenke iha direitu ne'ebé maka aseguradu, liuliu sira-nia direitu ba férias, direitu ba subsídiu anuál, no mós sira-nia direitu ba iha direitu hanesan saláriu ne'ebé mak digna mós. Ne'ebé ha'u hanoin, tanba ohin iha. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.